Gua tɛt malɛ malɛ. Malɛ yɛn ɛ diaal dɔŋ bia mɛ si mɛ bia mal jɛtɔ. Taban, dɔw kal ben kä la ni pan. Dɔŋ cä tek guam bär tämɛ kä dɔŋ majority kä yɛ. Dɔŋ ci yɛn situation ta dɔŋ biŋä la mal pen ben kä bä ben guam dɔŋ ci yɛn ŋa̱c. Mal puɔ̱nydä ba ni lɔŋ thil problem. Taban, lar ni yɛ lär wä kɔn ithin. So kä tɛth lɔcdä bä lɔŋ kɛ yɛn nɛy diaal tin dɔŋ ti luaanɛ kɔn kɛ information kä social media, kä ti kɔn dɔŋ lat kɛ rɔɔdiɛn thɔŋ mi. Kɛ nhiam, kɛ ko̱r pa juɔdɛ dan ɛ cuɔ pan thuɔk kui̱c ci na la lɔŋ mäth kɛ wä thaban ko̱r mi cɛ tuɔɔk. Malɛ, malɛ, good afternoon. Malɛ, malɛ. La tɛ tin ŋuan ti la tuɔɔk thin. Kuɛ la wä nɛ kɛn gaat ciɛ mi la lar yɛ wä kɛn ŋuani. Gɔaa ni wä wä kɛ li̱w ko̱r. Gɔaa ni wä wä kɛ li̱w ko̱r, kä ko̱r mi li̱w na thin. Kä ca min ma li̱w kɛ na ca achieve, jɛn gɔaa ni jɛn. Taban, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni kɔn tin kua go̱r wä ba dhɔn Nuɛrɛ ba free. Wanɛ mɛ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ gua̱ni diaal kɔn ta̱yɛ thi̱n. Kɛ wä buɔ̱mdiɛn kukɛ la yɛn yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ te raar te nɛn amäth. Ciɛ bi la lar yɛ wä puc dhor in te kä area puc in te mɛ ko̱r pa juɔt cɛ te nɛy di ŋuan di dɔ̱ŋ ca naŋ duël wal, kä kɛ yɛn tɔ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ tɔ. Mi liŋ yɛn a gɔaa kɔ in jɛn. Ɛn wä kɛ ta̱a̱ information ni ɛ tämɛ kɛn ji̱ Jubɛ ka rial kɛ rɔɔdiɛn ni kɛnɛ. Two thing tin lät ɛn tämɛ, mi nhiam wa di ba nyɔn nöŋ tämɛ tɛn ni mɔc kä message ni wä dɔŋ tɛkɛ di mi ci ben, including ji̱ Uganda ti ca order. Dee kɛ ben ni dee reinforcement ni dee nöŋ. But I doubt it. But min cäŋ ɛ gɔaa ɛ wä Bor. Ba tämɛ Salva Kiir cɛ order i̱ Bor ba jakä headquarter. Ba dee ni diaal kɔn la dee ni kiɛn ba kä nöŋ Bor. Kä ba kä nöŋ kui̱ kɛ la wä ma bi tuɔɔk ba kɔ ŋa̱c ba kɔ la̱r yɛ. Ba kɔ la̱r yɛ. Wan ci nɛy tekɛ good information. But ruac ma jal lät nä. Lät kɛ kɛn da̱rɛ wä kɛɛl wä dee. Mi tɛkɛ dee ba nyɔn nöŋ gölä. Dee nöŋ Bor ban jɛn ba bɛ jakä kä Central Command. The good thing wä Salva Kiir cɛ lar wä bɛ command jɛn. Ko dee cɛ ko̱r lɔ. Ko nɛy di cam kɛ yio̱w ŋa ciɛ jɛn kɛn, ciɛ jɛn Salva Kiir ni kɛn cɔ nyaadɛ ni. Ŋa dee wä tëër ko̱r. Kua gui, kua kä gui nɛy di kɔn. Mi cia kɛ nɛn kä thur. Te rɛy di ni kɛ män ti ruet. Wa kap ni kɛ wi̱car. Kä wa ɛ kum. Cual kɛ jɛ National Army. Ca dee ŋäc ɣöö cieŋ mi ruet ca dee naŋ ko̱r. Jɛn wä biɛ ŋa̱c wä South Sudan thilɛ dee mɛ thin. Wa käm ni na wi̱ca rɔ bäth. Ɛn tämɛ Salva Kiir bä liɛŋɛ nɛ mɛ ɛn tämɛ jɛn mi ŋuɛni ɣöö ri tɔt ɛn tämɛ Nyabor Jiök i̱ cärɛ mi jiɛ. Tämɛ cɛ wee Nyabor Jiök mi wee cop dhɔr cɔal wër nyɔɔt kɛnɛ Pok Tap. Salva Kiir ɛn tämɛ naŋ ɛ kum naŋ ɛ go̱o̱r rial. Ca rial lä kɛn tämɛ tin diaal ɛ how ba kum ba naŋ thɔŋ mi. I̱ ba naŋ go̱o̱r rial ciek mëë ca latdɛ wut cɔl i̱ Brown mëë cɛ kumɛ mëë cɛ naŋ kä Port Sudan. Ɛn tämɛ ca lat kɛ kɛn nä. Ɛn ɛmɔ lo̱ŋ no̱ŋ yɛ mɔ. Ɛ Nuer power. Ci na dual baŋ ni kɛ wee ci gaat Bor cär lar enough is enough. Kɛ wee gaat Bor cär kɛn thia̱a̱n kɛn kɛ kɛtä. Ja put nään tämɛ in kumɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn tämɛ ca rial kä mäni wee ni how ba kumɛ ba woth. Tämɛ ka kä debate wee either in kumɛ ba naŋ kä go̱o̱r rial. Lakin bi tha̱a̱ŋ waziri bikɛ la ministry, wazara ni bikɛ duɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ ba tha̱a̱ŋkiɛn kɛ jɛn Salva Kiir ba kä naŋ kä go̱o̱r rial. Ci yɛn nɛy ti kɔn kuɛl wee i̱ bia dipɛk i̱ bia ŋu lɛl ɔn kɛ la kanɛ ni far wee. Tɛkɛ mi deri share kɛ Kä forum duŋ gani kä mi te ram mi te kä Bentiu mi te gui̱. Yes, garɛ kä jɛn din min cia tok. Kun te mi wi̱i̱ thiw dhɔl buli. Ci kɛn a lar enough is enough. Nuɔrɛ kɛl. Ci kɛn a lar ɣöö enough is enough. Nuɔrɛ kɛl, Nuɔr power. Okay? Thilɛ ram mi lo̱k kɔn kä Junub. Lakin lar kɔn ɣöö ci gaat Nuɔrɛ cikɛ dee luri yiër. Ciɛ yɛn dhɔl buli, ɛ jɛn ɛ kual ɛ go̱r, mëë cual yɛ yɛn. Cia bi lat ni ɣöö tɛɛr ram mi lo̱k duɔ̱ɔ̱r kɛ dɔk kɛ whatever, kɛ jak gɛy. Mɛ tɛɛr kɛ mɛ, ɛ wä ba wec Nuɔrɛ ba ka̱m raar rɛy kɛn mɛ. Mi cia mi cier kɛn mɛ la, that's good. Bi wec Nuɔrɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. A jɛn a go̱r kɔn jɛ, jɛn ɔn a put ɛn tämɛ ɛn Jubɛ. Ciɛ nɛy ti kɔn kap kɛ baŋ mi nhial tɔ̱ kɛ kum mi dɛɛr. Jɛn ɔn a Jubɛ ɛn tämɛ ciɛ liɛŋä jɛ nɛy ti bar kɛ rɔɔdiɛn kä Pajut. Tha̱a̱ŋ kiɛ la ŋuɔk ni kui̱ yiër kä bar kɛ dhɛl. Cɛ na kulɛ thiec kä Nuɔri kukɛ rɛ wä ni kɛ wa wä dhol buɔr wä kɛ bo̱o̱r. Ji̱ bar kɛ dhɛl la ŋuɔk ni yiër kɛn wä kɛ ni kä Rumbek. Cɛ kulɛ wä kar kä Nuɔri. Tëë kulɛ jiɛɛr ilɔ kɛ tëë ko̱r mi wa kap kukɛ rɛ wä ni nämɛ. Ja̱a̱ŋ tin wä kä bar kɛ dhɛl. Ɛ? Kɛn Nuɔri tëë kɛn ni tëë kɛ kum mi kualä lɛ tämɛ ji̱ bar kɛ dhɛl la ŋuɔk ni yiër kɛn. Cäŋ ni Jubɛ cikɛ wee thi̱n. Ɛn nɛn bi ji̱ bi bo̱o̱r ram mi nööŋ kɛ bo̱o̱r bɛ ŋuɔk bo̱o̱r. Cɛ kulɛ wee kä Nuɔri kukɛ lɛ wä ni. Ɛ? La Nuɔri tëë kɔn ɛ kulɛ ben yɛ tëë ruac kɛ na gɛr ko̱r kɛ luan kukɛ lɛ wä ni. Wallahi ya ki. But overall, Nuɔri kɛl. Kɔn, ɛn yɛn, ciɛ yɛn gat kɔn tekɛ Bentiu. Lɛ bɛ waŋ Nuɔri. Cɛ jiö mëëdan ɣöö ɛ pay ŋuan a cɛ cop. Ɛ tämɛ cɛ nɛn ca gam ɛ dholi buli. Dholi buli in tämɛ ka yɔt kä ɣän ɛ ciɛ mëë ca ŋä yot cäŋ ɛ gar lɔkä. Kä mëëdan cɛ wee gɔr i̱ liɛp ni cäŋ ɛ wäl dhiec ci gar lɔkä wee no. Cäŋ ɛ wäl dhiec ba kulɛ lip la duŋ kä. Ɣän ɛn tämɛ ca nyɔ gam ritɔt rɛy buli ɛ walɛ. Mani pan. Okay. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ inɔ. Rɛy Nuɔri walɛ, kɛ jɛn 2026 mɛ, a thil ja̱ŋ mi te thi̱n. A thil ja̱ŋ mi te thi̱n. Ci wec Nuɔrä cɛ dee cieŋ ni rɛy yiër. Cɛ dee cieŋ ni rɛy yiër. Kuɛ la wä nɛnɛ min di̱t ni jɛn. Ɛ wä banɛ ŋa̱c ɛ wä yes, ciɛ nɛy ti kɔn la lar kä jɛ wä mɛ tɛɛr kɔn mɛ yes, ɛ duŋ Junub. Ciɛ ja̱a̱ŋ ni la muɔc kɛ rɔ̱diɛn ka̱a̱cni. I̱ tämɛ ciɛ mɛ liɛŋ ɛ kä Jub i̱ Nuɔri bäkɛ Nuɔri mɛ ya käp kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ kɛnɛ rɔ̱cni kɛnɛ thok ja̱a̱ŋni ŋä lar yɛ wä Nuɔri la näk na. Nuɔri cɛ ram i̱ yɛ käp cɛ inɛk. Nuɔr ŋäc yɛ kumɛ. Nuɔr ŋäc yɛ dignity. Ŋäc yɛ dignity ran. A wä human being mi ciɛ käp kuël kui̱l näk la duŋukä. Cɛ lɛ la ŋot la gua̱n tɛɛr. Raan mi ciɛ käp cɛ thil ma ca cap lɔr baŋ. Ciɛ yɛn ja̱a̱ŋ mi tɛ ja̱a̱ŋ mi a liŋ palɛ ka̱a̱cnikun. Ɛn cia kɛ yun ɛn ja̱a̱ŋkun ca kɛ näk ŋa, ca kɛ lɛl di. Ɛ? Ca kɛ lɛl di. Thil ram mi lɛl kɛ di ciɛ yɛn mi ji̱n ja̱a̱ŋ mi te gui̱i̱n ɛn tämɛ. Thil mi ba lɛl yɛ. Jɛn cia kɛ yun ɛn nɛ kun. Thil ram mi näk na. Ba yɛ wä jiök kä Jubɛ i̱ Nuɔr ci ben, Nuɔr ci ben, Nuɔr ci ben, Nuɔr weni, Nuɔr thilɛ kä Jubɛ. Ɛ? Nuɔr ɛ kɛl. Kinɛ lar wä walɛ ba na ka̱m raar rɛy ri kɛnɛ mäni yɛn ja̱a̱ŋ bä. Mäni tɛɛt mi nhɔk kɛnɛ. But min di̱t ni yɛn, yɛn ɛ diaal kɔn te raar, ŋa̱c yɛn tämɛ kä America, ɛ wäär, dɔ̱ŋ kui̱ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te gui̱c. But mi wi̱i̱ message mɛ mi wi̱i̱ wä jɛ, nɛmɛ ɛ la̱tdun ɛn ci duɔl dhɔl ca lar wä, ɛ na wä gua̱a̱k go̱o̱r na yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Australia bä, yɛn nɛy ti kɔn te kä Europe, mäni nɛy ti diaal kɔn te kä Africa wanɛ. Nɛmɛ ɛ la̱tdan mi ci te waŋ ko̱o̱r thɔŋ mi. Whatever way dir contribute kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ruac, ɛ jɛn information ciɛ yɛn dhɔl diaal kɔn te guäthni. Lar na lär. Ɛn tämɛ ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö ɛn tämɛ ka ɣɔ̱a̱n kɛ jɛ ɣöö ba na nööŋ, ba na nööŋ Bo̱o̱r, ɣɔ̱a̱n kɛ jɛ ɣöö ba ŋu lɛl kɛ duɔl diaal kɔn dol kä Bilpam, liŋ nɛy kɛ ɛn tämɛ. Ka I believe ɣöö ɛ jɛn, whatever information ɛ tɔt ci jɛ ɣöö käm ni ɛ gɔaa. Rɛwdɛ, ŋa̱rä ti kɔn cien tämɛ lat kɛ jɛ wä i̱ pul jäŋ. Go̱r kɛ wä i̱ ba ka̱m power mi di̱i̱t. Ba pul jäŋ ba ka̱m power mi di̱i̱t kɛ wä nɛnɛ bɛ ko̱r bɛ tɛr. Ciekɛ mëë ca lat ɛ tämɛ ka dol wä nɛnɛ in wär kɔn tɛkɛ ba kä moc kɛ power. Ciɛ kui̱ ga ja kui̱ mɛ mi tɛk ram mi guɛy kɛ ciɛ ba moc kɛ power. I̱ ba moc kɛ power. Ram mi te rol, tämɛ rol ɔ kä ca too late. Ɛnɔ, tämɛ guɛy kɛ ni yöt, guɛy kɛ ni dhɔr cɔal i̱ Bentiu. Kui̱ ga ja mɛ guɛy kɛ jɛ mäth. Ciɛ yɛn dhɔl diaal tin la muɔc ni information ni. Thank you. Tɔ diaal tɔn tämɛ guɛc kɛ wä di, kɛ wä nɛnɛ i̱ bi nuɔri dɔɔ ba rɔɔdiɛn wä nɛ kɛn kɛ rɔɔdiɛn. No. Thil nuɔr mi nyɔɔr rɔɔdiɛn nɛ kɛ ra. Ciɛ mëë ci nɛ lɛl kä Nyirɔl tɛ mi tɔn mi a liŋ nɛ nɛ. Mi wee wa jɛn. Ciɛ yɛn nuɔri diaal dɔŋ la liŋ yɛn, ŋuak. Liŋ yɛn ɛ wä nɛnɛ dhɔr cɔal i̱ Padiŋ kä Nyirɔl County. Te commissioner ɛ lo̱w wä ba woc tɛy thi̱n mëë tok ko̱r cäŋ ɛ. Ci nɛy ruac kɔn ɛ nɛy ti gɔw di̱di̱ni kɛ gua̱a̱th tɔn mi a pay wänä. A dɔ̱ŋ mi a liŋ nɛy ɛn a dɔ̱ŋ dee cu tuɔɔk mi yakä naŋ kä Jubɛ kä den, that's it, that's good. Jɛn ɛ kun ɛ la lat a wä ŋun ɛ naar rɔɔdiɛn cäŋ kɛ yɛm. A kä wä mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä Nathir. Ta̱a̱ kɛ can ɛn tämɛ mi ti kä Nathir, mi ti kä Maiwut, mi ji̱n ca ji̱n ɛ jäŋ, ca ji̱n ɛ tɛt, ti kɛ can ɛn tämɛ ɣöö ji̱n kiɛ mi ji̱n nuäär bä mi ji̱n ci bi te kɛɛl kɛ nuääri, ti kɛ can ɛn tämɛ ɣöö ji̱n get out. Okay. Mi ti ji̱n nuäär ɛmɛ te rɛy nuäär ɛmɛ, mi ti kä Nathir, mi ti kä Maiwut, get out. Get out. Korun cia na bi lɔŋ ŋɔŋ. Nuäärɛ ci kɔc nɔk, nuäärɛ ci general na, nuäärɛ ci ŋulɛ. No. Now you have a chance. Leave. Ci mëë cakɛ gar te kɔn as a community kä Nyirɔl yaw nyuur, cakɛ ruac kɛ kɛ, ba telephone yɔt, ba yɔt kɛ, ba telephone yɔt, ba yɔt ŋä. Cakɛ ruac kɛ kɛ. Ɛ jɛn lar ni now is the time. You leave. Mi ti kä Maiwut, please get out. Mi ti kä Pagak, please get out. Mi a yiëë rol nuɔr gua̱a̱th ti thi̱n, whether ɛ ji̱n nuɔr, ɛ ji̱n ja̱ŋ, whether ɛ ji̱n ŋa, just leave. Lo malɛ? Okay. Okay? Yeah, it's okay. Alɛ nɔ. Ishi. So, again, thilɛ problem. Mi ji̱ ram mi te guam, mi ji̱ ram ku support ni ja̱ŋ, thilɛ ji̱, thilɛ nɛ problem kɛ ji̱. Just leave. Just leave. Cäŋ ji̱ nuɔr bä. Leave. Korun, ci bi lɔ ruac nɛ ci nuɔr i̱ ca nanɛ. Ɣän i̱ ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ, jiɔni yɛ yɛn. Wi̱dan a ti cuŋä, Salva Kiir ja ɣɔn jɛn ɛ wä bɛ suicide bɛ lat by all means, tɛ ti a kuɛ kret nɛ. Tɔ kuɛ kret tɛmɛ lar yɛ kui̱ buɔr mi. Tɛmɛ ca dee Uganda ca mɛ ci election cɛ thɔ ca dee Uganda ca order. But I don't know. Mi thɔ kiɛ ciɛ thɔ. Jɛn mi thɔ, okay, we will see. Kä mi ciɛ thɔ bä, okay, kä banɛ liŋ. But ca liŋ ca dee Uganda ca order. Inuŋ kɛ jɛn tɛmɛ ni ba nuŋ Bor. But gal Bor cɛ thil bä yiw thin. Ko mi di ba bɛ jakɛ. Whatever ma jakɛ. Whatever ma go̱r kɛn ma jakɛ. Bikɛ rum gat Bor cɛ. Ani bia te mal. Banɛ lɛ jek yɛn dhɔl diaal kɔn la mɔc nɛ information ni. As soon as ciɛ jɛ, jajɛ kɛn ɛ thawalɛ. Bia ku te mal, gua ta̱a̱ thi̱nɛ, tɛ ta̱a̱ di̱t jɛn ta̱a̱ dɛ bä, ɣän ɛ thi̱n. Mi ciaŋ nɛn ka̱n mal ben kä lay, mi dɔ̱ŋ thilɛ information ba bɛ thop, dɔ̱ŋ ba wä ta̱a̱ wi̱lɛ bä. Kɔn wi̱lɛ moc na rɔ̱n wanɛ mɔ. Dhɔl ba kä dhil luä, by all means. So ɣän ɛ jɛn ɔ, ɣän bia te mal, banɛ lɛ jek cäŋ dɔ̱diɛn. Nuäärɛ kɛl, Nuäärɛ kɛl, Nuäärɛ kɛl. Dhɔl Nuäärɛ, go̱o̱l an walɛ, ji̱ ram te gua̱a̱th ti thi̱n go̱o̱l an walɛ, ɛ go̱o̱l wu, kɛ pay ŋuan, Mi la lat kɛ macin ni kɛ lia̱a̱ ji̱thɛ dhɔn wärä kɛɛliw ba macin la thi̱n a thilɛ jam mi te rɛydɛ. Nɔmɔ a la bɛ yuɔr, a la bɛ yuɔr go̱o̱l. Yɛn ɛ ri kɔn thiec kɛ kui̱ Mayɔm. Yes, Mayɔm tɛ mi a lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Ruac la ruac kɛ kɔn liɛŋ kɛ jɛ jɛn community. Pul jäŋ tämɛ ɣɔn jɛ wä dɔŋ derɛ kɛn ji̱ tɛɛr. Derɛ kɛ depend kɔn tämɛ wa ba moc kɛ power mi di̱i̱t. But let us see. Ɛn bia ku te mal Nuɛrɛ kɛɛl.